Pedro era un pastor que andaba pulas arribas. Era tan maroto, tan maroto, só sabie pregar partidas. L lhobo, l lhobo, come las mies canhonas, l lhobo, aque de rei, aque de rei, l lhobo, l lhobo, come las mies canhonas. Ó Pedro, onde stá l lhobo? Onde stá l lhobo? Nun beio an niun lado. L lhobo, l lhobo. Anganhei-bos! Ah, Pedro, esso nun se faz. Olha a mie bida. Mazouco, caçador! L outro die pula manhana, Pedro, outra beç culas canhonas. Pus tornou a fazer l mesmo, para anganhar las pessonas. Aque de rei, aque de rei, l lhobo, l lhobo, come las mies canhonas, l lhobo, l lhobo, aque de rei, aque de rei. Ah, Pedro, onde stá l lhobo? Onde stá l lhobo que nun l beio an niun lado? L lhobo. Anganhei-bos! Anganhei-bos outra beç! Ah, Pedro, esso nun se faz. Para outra beç, nada se bai afeitar a ti. Ora! Sós bien aldrabão, a manecha! Nun ye que un die apareceu un lhobo muito feio, cula boca a spumar, atrás de las canhonas. Pedro aflito tubo que buziar: Aque de rei, l lhobo, l lhobo, l lhobo! Las pessonas, cuidando que era mentira, nun fazírun causo del. Bés, Pedro?